7, 8, 6, 7, 6, 6, 1, 1.
Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu, tapa hohoma asa tamulai parminggota, marede mahita sian bukuede, nomor 550 ayat sada 2 dohotolu. Tasoma tokong nasun gogoi tadok maatong sokal Tuhani partano batoan aporusaki gokhangun liyaon habang sanai baritahon ma uwasonai sodang natiu doulos nai Ojak tanoon dibain gogomi oto jahani saleleng nai aik siad dolog roturai orok do binatang marso burtusi. Mari hita ibana di natinangi honna torop anak natu hasangapon pardengganan sun iduk ni hangoluan nasida marhite-hite hapor suon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Alea manamina di Banua Gijang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai akka ulaon ni sibolisi. Sai padu ngomahami marhite-hite todim nabadiai. Asa unang terpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Paimas sahat hami Tuhan ngoluan nasora sudah. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sakapmu
Tabegema patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik na paduahon dohot lapatana. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni odo, iko dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha tu ugasan homiton. Ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tu ado pani debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na ubar tu patik ni. Amin. Tatopoti mado satana godangi tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami marhitesian pangalosion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami noaeng ala ni i. Asima roham dihami alede bata nami. Pardengkan bahasa jala para si roha doho. Ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisesa madosa nami saluhutna. Jala suruh matodim perbadia tu roha nami be. Asa terbahen hami mangoloiho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan oluan na sorasuda na pinarbaga bagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tuha sesan ni dosata. Molo tu ngadong manangise namar dosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Aulia tema diho debata alabasa si bahendalani marhite anak ni tu banua Anggiat maholong rohaku sai tokong burju tuho sai donganamu manak tu dialau sonak tutu. Turpuk epistel di perminggota sadarion, imana tersurat di buku 2 Korin bidutolu, mamukka maisian ayat 12, sahatu ayat 10 lalu, Korin 4, mamukka maisian ayat sada dohot 2 tajahama marsikat soring. Marhiras niroha situtu dohami atong mangasahon pakirimon nasai balga. Alai gabe takang dorohana sida, airo disadariotong do tertutup perjanjian lama, jupa dijahai, laos so diukap dope, ala holan di bagasan Kristus di pasohoti. Alai disimulak rohana sida madapot to Tuhani buaton nama pakukupi. Alai anggohita saluhutna akka sinondangan ni hasangapon ni Tuhani so hukup bohita paubaon nama hita gabe tudos turupana madapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhan ni todii. Sadok hutulak kon hami do akka nabuni, akka sihailah honoton, aidang marakal hami, jaladang marlau kubain hami hatani debata, hasitongani do hupapatar hami, gabe jongjong hami tadaon ni rohani saluhut na jolma diadopan ni debata, ido sahatna, martua mana tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Nani dok ni debataku patutu untuk koni sai mangolu dotoniku molohui utoni asini rohanku do dangamu Sa
Sai patogu marohaku, oh Tuhan lihat kami. Unak pola beo ganggu, mai mabaga-bagami. Kasih rohaku no, dangamu sajian ho. Taha tidak ko maha porsiao tai, songon nahina tidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon isi Maria, naga begabean siantondi porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata natumaun na bernit, di pangumuman ni silatus, namate terpajal do ibana dihau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo lau hundu siamun di bata Jahoba, amana ipar gogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihalak Kristen akan nabadia. Doho dihasesani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, doho dihangoluan nasora suda. Amin. Tapi gima titing masa di huriatna di bagasa saminggon Minggu tanggal 2 Maret 2025. Na parjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu estomihi. Sai homa gabi partano batuaku. Pesalmen 30 ayat 30b. Doho tema papatarhon sodang niha muliaun ni Jahoba. Bagian napa dua hon ruas napidda. Mamukka sadarion minggu tanggal 2 Maret 2025 pidda ruas sian HKBP Depok Sada ma imana parjolo keluarganya makta Dr. Franz Dennis M. Situmorang, inata Dr. Silvia Urika Borusinaga, ruas ni huriata nir 1080 nasian uik Kapernaum, nasida pidda huria tu gereja sinode Jemaat Kristen Indonesia atau JKI Jakarta. Napadua hon keluarga ni amata Chandro Oloan Sianturi, inata Anggina Aprilianta Borusinurat, ruas ni huriata nir 2020 sia nasian wik Getsemane. Nasida pidda huria tuh HKBP Durenjaya Resort Setia Mekar. Bagian nabatoluhon pelea bulanan dohot iuran diakoni sosial huria di hari sadarion Minggu 2 Maret 2025 ima hari Minggu perjolo di bulan Maret pasahaton amplot pelea bulana dohot iuran diakoni sosial huria dohita marhite katong persembahan perhalado pasahaton mauliate tuhat tama nama masu-masu gani pelean na pinasahat ni ruas
di hamua manami ruas ni huriata dina mabuan pelian bulanan di hari sadarion tapa masuk manong di katong 2B. Bagian napapaton sumbangan pembangunan. Di jalo huriata do sumbangan dana proposal marhite panitia pembangunan gereja HKBP Depok Sada ima sian perjolo amata wowoko marhite amang habisaran sianipar godangna 50 juta rupiah. Napa dua hon amata robi marhite amang habisaran sianipar godangna 1 juta rupiah. Napa tuluhon amata agi Surabaya marhite amang Ronald silalahi godangna 15 juta rupiah. Napa opaton amata Teddy PT Ribun Jakarta marhite amang Ronald silalahi godangna 20 juta rupiah. Napa limahon NN marhite amang Oloan Sitanggang godangna 1 juta rupiah. Nomoronom amata Jansen di Medan marhite amang Ronald silalahi godangna 10 juta rupiah. Nomor pitu NN di Bekasi marhite amang Oloan Sitanggang godangna 5 juta rupiah. Napuawaluhon PT Bintang Harapan Desa marhite amang Oloan Sitanggang godangna 5 juta rupiah. Bagian palimahon laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguon boy maudota marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton mauliate huhut manosoi tuganu pruas asa pasahaton guguan totoripe do janji iman tu pembangunan marhite situa wik pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite namar gugu ganu pruas ni huriata boy marture perdalanan ni pembangunan ni. Bagian napa onopon berita duka cita. Nunga parjolo di alap tuhata ima amata we lumbat tobing. Ima nasian ruas ni huriata alamat villa Pancoran Mas Mampang Wik Jodia. Dia ke rumah duka non menusul ima berita na perjolo tu huriata marujung nasida jam 5 pagi nakaningan. Bagian na ponopon titing nasujinahahon dohot berita parkepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite uyawik pertanyaan tabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan minggon saya di pasu-pasu tuhat tamai tahu sangap di guarna.
Alay taingot mahuhut mambain sangap toto kariani Tuhatai marhite panaraetai di jolo idongatai di atas tanon di atas tanon. Oh Yesus tatap hamion sai pargogoi sude marhite hite tondimi pasau tonak kapatiki mambain rarat baritami dinasa jolmape dinasa jolmape. Marlas ni rohahitaon mamuji debata ayasini rohanai dobong otu rohatai umbai nuai mardomui bison sadarion bison sadarion. Martangi yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate muna, dohot rohamuna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita kamanginang. Tajaha majo barita nauli jamita di minggu tasadarion. Di mana tersurat di 2 Musa 34 ayat 20 sia sahat tu ayat 35 hujaha ma dihita tapai hutiut ma dirohatta omma hatan itu hatta. Jadi dinatuati si Musa siad dolok Sinai huhut patiup-tiup na 2 lei panidangion di bagasan tanganna dinatuati ibana siad doloki alai dang di boto Musa naung marsinod dang sisi ni bohinai ala naung makatai ibana dohot Jahoba. Jadi di bereng Aaron dohot sude halak Israel ma Musa hape idama
nunga marsinodang sisi nibohina, gabe mabir nasida ro jumonok tu ibana. Jadi di jo Musa manasida, gabe mulak nasida tu ibana. Aaron dohot sude iduk ni luhutani, laos makatai ma Musa dohot nasida. Jadi dung songoni, Roma jumonok sudi halak Israel. Gabe di patol has Musa matu nasida, sudi hata napi nabuani Jahuba tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tol has hatai, di hatahon Musa tu nasida, di bahim masada pakukupi tubuhina. Alai molo masuk musesi Musa tu adopan di Jahuba, naing makatai dohot ibana, di pasisima pakukupi pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatahom matu halak Israel hata natinonahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel ma bohini si Musa pola marsinodang sisik ni bohini si Musa. Gabe di pasuang Musa ma pakukupi itu bohina pai mamasuk ibana muse makatai dohot Jahoba ima sahatna. Mau lihat ma di tuhatta. Pata daunok kurpetehe diri ko kamanginang dang pola be. Alang amar stedek kita tanggal 10 nomi dang de petehe. Ya au padita Johnny Sitorus. Pidda at sian pakobasion na sebelumnya Padita Resort di HKBP Raja Wali di Jakarta Utara. Inata di Jabu. Ini ada soal nasa hobereng di so. Nasa marming guru nai. Marturu jadi rohon wako. Ala atar me inatau jemol do terida memang sedda deu. Mudah-mudahan merminggu do nesida. Ai lakko berem do pe. Inata di Jabu borare tonang si mare-mare. Tulu dihami di basa-basa waktu hatta dak danak. 2 boru sada bawa. Sekangan kuliah do pe di Universitas Kristen Indonesia semester onom. Si nomor 2 kuliah di Universitas Gajah Mada Yogyakarta semester 4. Si nomor 3 mek dope, 3 bulan dope umurna. Bonus dilihat Tuhan nih. Bawa si nomor 3. Di si nomor saya nomor 2 calo poromemuna marai. Mololo anak muna. Si nomor 3 bawa. Mulutum sangat calo kelamuna haduan. Molati makamanginang. Ima jolora parti apa perkenalan tate. Jadi om majamita na perjolo di minggu siang di HKBP Depokon. Huida marsinod dang dobohi muna sudi. Bercahaya. Tidak ada pakukupi. Tidak terselubung seperti yang kita dengar tadi di dalam teks Molo de Pisteliri dok. Ado warna hita do nasinoddangan ni Kristus tanpa selubung, tanpa pakukupi. Danga dong nambah kukupi bohita kebi marsinodang. Dang marsinodang ala ni skincare. Manang ala ni badak pipa nomor 5. Najulu irun tidak dan najulu badak pipa nomor 5. Jadi mau lo teki dan kibe binereng dok kadang dana borua mau dang harung badak na nomor 5 batu bata itu digiling. Iba putih hiraido na badak ni nomor 5 warnana. Tapi kita bercahaya bukan karena itu. Jadi boido saya selalu lupa bilang warna marsina boido glowing do kan warna
Bohi do glowing, bohi alani skincare, tapi tidak bersinar namanya. Dang marsinodang warni na glowing. Alai molo marsinodang di dok, alani sinodang ni Kristus do, gabi marsinodang bohita. Di dok nakin di episteli, dang marsinodang bebohi ni jolma dung merdosa, alai dung mulak ibana tu debata, gabi marsinodang ma bohina. Dehita do akan nong mula tu debata. Tentu kita datang ke gereja ini karena kita datang kepada Tuhan. Detung naneng arisa kita di gereja kan? Manang detung naneng manoton YouTube kita tu gereja. Alaneng pajupang do debata do hita. Di 2 Korintus naking di dok 2 Korintus tului ganup namulak tu Jehovah marsinodang mabohina. Maka wajahnya bercahaya, bersinar. Dari mana sinar itu? Dari sinar Kristus di hita. Bereng joka manginang, saya muka habirang minang. Bereng jubuh hina aja, marsinodang ko? Marsinodang do kan? Itu dah. Dang glowing maksud tu, ay molo glowing, aw dang glowing bohiku. Ang rade baka mamay jarang do glowing bohina. Alai marsinodang artinya ada aura kasih di dalam wajah kita. Adong aura ni Kristus di hita. Ai sagobar jala tudus turupani debata do hita, tudus turupani Kristus do hita di toppa. Alai ngasanga magui, ala mardosa hita. Alai dung ditubus Yesus hita, maka kita datang kepada Kristus, maka wajah kita bersinar. Jadi dang ala birong gabi dohonot tadang marsinodang. Ate. Ai so kami halak nabi rongon bajarang gabi rok kejol glowing. Alai mengihutun hatani debata semua kita baik kulitnya putih, hitam atau apapun, maka wajah kita lah pancaran dari sinar Kristus. Sedia doroi tentu dang soro udah kena kingat dang alani na berbeda pipa manang berbeda skincare alai ala nang rodo hita madapot to Jehovah di 30 tahun naking didop ketika Musa berhadapan dengan Tuhan atau datang menemui Tuhan maka wajahnya bersinar. Kenapa? Karena Musa datang di dalam ketaatan kepada Tuhan. Alai dung mulak imana siad jolo ni debata lau majupai bangsonai yukupi mabohine ninna naking ditutupi. Kenapa ditutupi? Karena nabedia do naramun dang boy pajupang. Jadi haporseai bangsoni debata do molo di ide bohini debata mate do ibana. Ala ramun ibana, HP debata nabedia. Maka ketika Musa berbalik dari Allah dan menemui umatnya, ia menyelubungi mukanya. Ala yang gunwahing naksongonibe, ala ngadi pada me debata hita, marhiti Yesus. Kita bisa berhadapan muka dengan Tuhan. Dang po labe ikom marhite malim hita lao pasahaton na dirohat tatu debata. Tetapi setiap kita sudah bisa bertemu dengan Tuhan di dalam iman, di dalam doa kita, bahkan di dalam kehidupan sehari-hari, aktivitas ta. Setiap kita bisa mengalami Tuhan. Yaitu siamuro mulai dok mengalami Tuhan, dia merasakan ihilalaibana jala di ide ibana pabahenan ni debata huhut di haporseai ibana na debatado bertindak di bagasan ngoluna isarana jepahita ma hamaolon hasusaan penderitaan atau pergumulan atau apapun itu kita merasa tidak mampu untuk keluar dari pergumulan itu. Tetapi kita ternyata dikuatkan oleh Tuhan dan ternyata kita sudah keluar dari persoalan itu. Segugutai tentu kita mengatakan tidak, kita sudah mengatakan tidak mampu.
itulah mengalami Tuhan ninna. Dihilala ibana, dirasahon ibana, jala di hati dakon ibana, debatado, na roh mengurupi ibana. Tuhanlah yang berdiam di dalam dirinya, sehingga ia mampu keluar dari persoalan. Ia mampu keluar dari kesulitan. Itulah yang disebut orang mengalami Tuhan. Orang ditiki hasusado, daun. Ditiki lasni rohape. Misalnya seperti apa? Banyak orang ketika bersuka cita, ia lupa memuliakan Tuhan. Gebi holan lasni rohanai, na dirasahon ibana. Dang dirasahon ibana be, na mersangap debata, na ikom mersangap debata marhite lasni rohana, marhite paso-paso na jinalona, anak-anak yang lulus dari kuliah, anak-anak yang baik-baik, yang pintar-pintar na uli-uli na bagat, jala suami yang telah selalu setia dan istri yang mengasihi sepenuhnya kepada suami dan keluarganya. Itu adalah kita mengalami Tuhan yang dimuliakan melalui kehidupan kita. Dan tuh kita yang meriti gugutta. Sedikit pun yang baik tidak bisa kita lakukan kalau dari diri kita. Ido kod debata. Dan terbaik kita salakana ture. Tetapi ternyata kita bisa memuliakan Tuhan. Boy doh ternyata gabi mersangap debata marhiti ulauta, marhiti keluargata, marhiti anak kota, marhiti parsaurata, marhiti pambahenata. Ternyata Tuhan dimuliakan. Itulah yang mengalami Tuhan. Jangan kita anggap itu adalah kehebatan dan perbuatan kita. Ikonidaotta do debata do nambangula. Tuhanlah yang bekerja di dalam diri kita sehingga kita dimampukan dan berani melakukan yang baik dan yang benar. Sehingga kita mampu memuliakan Tuhan yang Maha Kudus meskipun kita adalah orang yang penuh dengan keterbatasan. Ido na didok mengalami Tuhan inna. Jadi ido nama baik kita marsinodang akamang inang. Ido banda ido dituruputai ganub jolma na yang kembali kepada Tuhan. Naro mendapat debata marsinodang mesebohina ninna di 2 Korintus 7 nakim boleh jahamna. Dan Musa juga setiap ia datang kepada Tuhan wajahnya bersinar. Songoni donang hamu amanginang dot akan apa sebelum. Makanya tadi saya mengatakan marsinodang dobohimuna. Semoga di gereja ini ketika kita bersama-sama dengan Tuhan, hati kita memang bulat, kita serahkan kepada Tuhan. Una adong akan nasi. Lagi tak kumayo pamateo kopor naking malapa mangarsi ka. Unangin nato. Mama begi jami te mana. Pamate jo kopor tak kuing nak pamateon. Unang sappe songoni. Manang di diro nang amat jabu namin naeng. Unang ninna molo di gereja. Serahkan hatimu kepada Tuhan, biar Tuhan yang bertindak mengatur segalanya. Hidup anda moloro tu gereja kepenuh persiapan do. Munang atong terhipu-hipu herana, saya herana sengaja ro. Jojo do songoni kan? Terhipu-hipu ro tu gereja, terhipu-hipu mangaleon persembahan na. Aron naking jamita inna. Ay aron naking suatu saya pandok padite ninna. Ay nang ibigi jamite. HP kita sedang berjumpa dengan Tuhan sehingga wajah kita bersinar. Mula mamuse tu kesegambaran kita, wajah kita dengan Allah. Jadi apalagi bagas joronaun 3 jam dah mulai ibadah siang, 1,5 jam. 1,5 jam hibul majoro hatta tu dia bata. Asa dibohali kita sehingga ketika wajah kita bersinar itu kita bisa bawakan ke dalam kehidupan sehari-hari. Nama bain marsinodang bohi ima. Molo uduk kita tuhatani debata. Mulai dok, molo mula tu Jehovah nina bukan berarti hanya datang tetapi tanpa perubahan. Transfigurasi si Musa atau transfigurasi kita itu akan hadir melalui perubahan sikap ke arah yang lebih baik. Mulu na tuari sada
lebar pero hatta law mangulau nak kana dinggan. Nuang ikut tahalaputi mangulau na dinggan. Kalau kemarin-kemarin kita penuh dengan kekhawatiran untuk melakukan yang benar, untuk mempersembahkan hidup kita yang begitu berharga ini kepada Tuhan, tetapi sekarang mulailah sadari bahwa memang hidupmu tidak berarti kalau tidak dipersembahkan kepada Tuhan. Dan dong lapatan ini. Dia mah mula mangulu kita lahir dan lalu kita menikmati hidup yang sekuler ini, kemudian mati kembali. Itu namanya sia-sia. Alai, bukan persoalan panjangnya umur atau pendeknya umur, tetapi yang harus kita lakukan adalah bahwa hidup kita ini harus bermakna bagi orang lain. Ikon leonotta itu debata. Ikon uduk kita itu debata. Marhiti huriana, marhiti hatana. Nah, pinatol hasni huriana, maka kita semua harus datang kepada Tuhan dengan perubahan, transfigurasi. Songon perubahan nah dialami si Musa naking. Berubah kita, wajah kita. Dan holan kalimat sajo berubah. Parohau makainang. Kurasa rasa kamu do, molarang dong kamu nada burju. Paro kamu manang perwai mana, alay, marsahala do boina, baga do bereng. Mulu burju do ibana da. Ini ba na do bata, we naulido naroa. Ang tewa mo boted de. Naulido naroa yauli pangalahonada. Meskipun dia jelek, tetapi ketika perangainya memang adalah perangai yang taat kepada Kristus, ia terlihat bercahaya. Jala marsahala berengo labok lomoroha di lebungna. Parohaw madong amo mula dong najukat nang pibaga imana nang lomoroha mi lebungnya. Gak suka kita nengok dia. Dia memakai perhiasannya, dia modis, harum, tetapi kalau perangainya jelek, tetap aja kita nggak suka dengan dia. Dari dok kamangina, salah deh, setong deh, itu bah, setong deh bah. Paro kamu mah, itu benar sipata, udah datang sian pihak luar bah mereng. Ay bahasa lu istrinya itu amat tete, tapi istrinya nih bagaimana? Amat tete so nama rohana, roh kan? Karena kita nggak tahu, nggak mengalami apa yang dialami inate. Inate pang nabagal burju mesti. HP na burju da matetong nang perwa burju gabi holong rohani inate. Kan begitu. Idok kamangina. Manang do na tama bahasa las istri nate. Tapi gatting do matay. Istri na ya palay na mga birong geleng se, roam se. Gabi na cemburu maka na asing mamerin, kenapa dia sih? Kenapa bukan aku dulu di topot amat itu ini? HP na burju do istri nai. Dia mengabdi kepada Tuhan melalui suaminya. Nah begitu amang inang. Itulah sinar yang bisa kita lihat di dalam kehidupan kita. Jadi dang alani bedak marang skin kiri iban namar sinodang glowing do hasil ni. Tetapi yang bersinar namar sahala berengon bohini akan burju. Paro kamu malah songod dia pe roana, lah songod dia pe apanya namanya itu tidak enak dipandang secara fisik, tetapi ketika perangainya memang bagus, semua orang suka kepada dia. Sudah merlomani rohati bana. Ido pancaran sinar Kristus. Jadi ikut tusi ido hita, mangehai ido hita. Kalau Amsal mengatakan itu adalah cantik dari dalam, inner beauty ninna. Kalau cantik dari luar, kalau cantik karena polesan, mungkin hanya seseorang yang menyukainya. Tetapi ketika inner beauty, pancaran Kristus memancar dalam dirinya, semua orang menyukainya. Jadi orang makatai pe mana lomor hamad gigi. Arang do hamuna anggoi dong hamuna molo makatai mana suguro hamu. Arang do kan?
Gejeng-gejeng katanya ini. Sudah patu beko gejeng-gejeng kata anak ini. Ada dong seseorang yang kalau dia ngomong enak aja didengar. Lebo pakai lalang. Dia tidak melukai orang lain dengan perkataannya, juga dia tidak meremehkan orang lain melalui sikapnya. Itulah pancaran sinar Kristus yang ada di dalam dirinya. Kita semua harus berlomba-lomba untuk semakin bersinar. Alani Yesus, unang bersinar alani polesan. Nah Musa diturputau nakingan sebetulnya ladang disadari ibana inna na bersinar di mana. Tetapi ia bersinar. Tapi songonedo. Ala dang natapoles rupani pamatang tay manang buhitay asa bersinar. Tapi orang lain merasakan bahwa kita memang bersinar. Menyala ninna molo songon kastilen waing. Menyala bosku ninna. Itu kan manang bersinar bosku ninna. Nah bersinar itu adalah inner beauty yang memancar dari dalam. Dia mau kamanginang dang boy iterida hukup doi moloso taulahon nani dok ni debata. Dia mai setidaknya di dalam kehidupan sehari-hari kita harus menebar kasih, mengulahon akan na dengan meskipun sekecil apapun lakukan yang baik. Sebab hidup kita adalah ibadah kita kepada Tuhan. Sekecil apapun hindari untuk melakukan yang tidak baik. Karena itu akan menjadi selubung gabidang teri debe sodang ni Kristusi marhite-hita. Unang pelihara hosom di roham. Unang pelihara kebencian. Jangan pelihara dendam. Itu akan membuat wajahmu terselubung, dang terida, dang minar. Paroh kamu mah. Dan bercerminlah ketika kau memendam amarah, kebencian dan dendam kepada seseorang, atau ketidaksukaan kepada seseorang, atau tidak bisa mengampuni dan memaafkan orang lain, markasa mahau dijawab. Paroh mah nang penghapal bedeki alai totong gulab. Itu. Songon artis na dihutai. Buhina merbotar alai rukung na birong ninna. Itu kan. Dari mereka kamu songon ini botar do buhin hafal bedana. Alai rukung ngado tangan na biroki sudi. Songon ini mau na dipoles. Tetapi orang yang melakukan yang baik, menebar kasih, mengampuni sesama meskipun mungkin dia yang salah narohatta, tetapi kalau kita mau memaafkan maka wajah kita akan bersinar. Unang tapeo hahurangan ni dong atta alai moloboi tapadenggan tapauli ido mabaik kita marsinodang amanginang, terutama di Huriata HKBP Depokon. Gereja Depok ini sangat terkenal. Tetapi rupanya begitu saya pindah ke sini, orang-orang bilang selamat ya mang ke HKBP Depok. Ya udah pala waktu sihian masuk. Nah udah pura selamat pindah. HKBP Depok itu baik, jemaatnya luar biasa. Gereja yang besar nih. Apalagi mulai boto halaki noang yang membangun, yang merehab gereja kita, memang pujiannya luar biasa. Ayo turgudang menghidup tu amang baju merjamita di sini na. Ayo apa sih merjamita tapi turko merjamita ni. Ati. Tidak mungkin terima nama mereka merjamita ibu sih merjamita dope. Odo pihai merjamita nggak turi pengirim merjamita. Ala ima gowarni HKBP Depokon. Semoga itu tidak hanya nama. Memang rasawan tapi pigario berjujur baik dan mulai dari dojakon kami merasa bahwa ini adalah tempat orang-orang yang taat kepada Allah. Mudah-mudahan madang berubah hati akamanginang di dalam pembangunan di gereja, tapi kan saya pikir itu adalah tantangan bagi kita dan peluang bagi kita. Bahasa huruf tantangan karena memang tidak dengan biaya yang kecil. Itu biaya yang besar.
Bahasa udah peluang. Karena inilah kesempatan yang diberikan Tuhan kepada kita untuk menunjukkan abdi kita kepada Tuhan. Bahwa kita memang ingin memuliakan Tuhan melalui memperbaiki rumah Tuhan sebagai tempat kita bertemu dengan Tuhan. Ai disodo kita secara umum pajupang bohi do debata. Jadi asauli inganan parjupangat do debataon ba taleom marohatta. Itulah yang saya sebutkan dengan peluang. Terkadang orang tidak punya peluang, tidak punya kesempatan. Tetapi HKBP Depok yang sangat terkenal ini memiliki peluang yang besar untuk menunjukkan pengabdiannya kepada Tuhan. Saya yakin, porsea doa Mang Inang, Tuhan akan semakin memberkati kita ketika kita menunjukkan ketaatan kita kepada Tuhan. Lamoro lemar sinodang hamu, marhite parange, marhite pabahenan, marhite cara bergaul, bersaur, bangunang betong muring-muring bohina, songon nedok nena juli. Tadari molo, hari dok kutuai no juli songon ni, amang Batak ya inna. Iya kenapa nih? Dari mana kau tahu? Nampak wajahnya bersuhi-suhi ninna. Unang betong songon ni. Marsui-sui dalam artian saya mau tegang, lang senyum. Iya Mang, iya Inang. Moloro tu gereja tong unang bersifat-sifat. Jinarang ni lebung di beda. Oh rasa dah, sehat beda sehat. Melihatnya mai Tuhan. Unang las mulai ro. Ipiak ko tas na lebung na dang boy tas na pinang boy da istu inatay ni lebung na. Ipageser. Jong ma pinang boy hudul. Marsipa kuling apa tin lebung ni dang satu na mulak. Iri ba na marsui-suhi. Seram dia. Tapi orang Batak sekarang wajahnya sebenarnya sudah cantik. Sikapnya lah yang harus diperbaharui. Unang B saling cuek satu dengan yang lain. Mau lo boy marsi jalangan setiap orang yang saya minggu marsi jalangan di gereja. Bajinalang haro. Dalam musai memang parsaor do bagas joroon molo so saor hita di son dang boy hita saor tu debata dang boy karena Tuhan berbicara kepada kita melalui orang-orang di sekitar kita. Ido banero Yesus uju malea dang di komangan uju naburo au dang di togioko au dang di leko haru karna. Ketika aku gelandangan, kau tidak menampung aku, kira-kira begitu bahasa Indonesianya. Bahasa itu Yesus ini. Karena Yesus merefleksikan dirinya melalui orang-orang di sekitar kita. Alani berjalan atong di lebung mi. Mula dong rupani anak baru Pajupang, udah pihak Pajupang bah. Mudah-mudahan 7 bulan. Unang atong icueki, siapa ini? Kok datang-datang ini ke Depok, menang nina rupanya itu. Kamanginang, itulah sinar Kristus yang keluar dari hidup dan dari hati kita. Dan itulah yang diinginkan, nani igil ni tema di hita, menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Manang, papatarhon sodang ni hamuliaon ni Jahuba, marhiti ngolutta. Iko patar sodang ni hamulion di debata, marhiti pabahenata, marhiti pangalahota, melalui seluruh ketaatan kita kepada Tuhan, sehingga Tuhan dimuliakan di dalam hidup kita. Hudok nasugut itu hal yang susah itu. Mengampuni orang aja susah. Mau lo kan mengampuni? Hanya orang yang kuat dan yang berani yang mau mengampuni. Jadi kalau tidak mau mengampuni berarti dia pengecut dan lemah. Itu dah. Tetapi orang yang mau mengampuni dia adalah orang yang berani dan yang kuat. Sebab apa? Sebab ia menerima kekuatan dari Tuhan yang memerintahkannya. Jadi sadari mereka menginang. Mono seolah kita mengampuni berarti kita adalah pecundang. Kita adalah orang yang lemah. Tapi kalau kita memang orang yang
menjadi pengikut Kristus, terimalah kekuatan Tuhan, maka kau akan bisa mengampuni, memaafkan, memperbaiki yang rusak atau yang jelek, menghibur orang yang kecewa, yang berduka dan yang lain. Maul doi molosia derita, tetapi dari Kristus itu adalah hal yang sangat mudah dilakukan oleh pengikut Tuhan. Di pargogi Tuhan mahita kamanginang. Saya percaya bahwa nama baik Depok anggota jemaatnya akan tetap bersinar dan tetap memancarkan kemuliaan Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema diho Tuhan, diasiho dohami jala dipakulingiho marhiti hatam. Dipaingoto hami Tuhan, bahwa hami do sinodang ni Kristus, jalan marhiti hami do patar sodang hamulian di Jehovah. Alanakom muhami, nasa gobbar jala tumiru rupam, jala tudos tu pangalahom. Alania li Tuhan, urupi mahami, pargogoi mahami, asa tutu marsinodang hami Tuhan, gabi panodang hami tu nahumali yang hami, manodangi akan hulum marhite sodang ni Kristus, nani usihon mi Tuhami. Tuhan, satu kenai mula mahami sian bagas joromon, bonon nami ma sodang nasian hoi. Mulak mahami tu kehidupan na sesungguhnya, na menghadapi banyak persoalan dan tantangan, menghadapi banyak kerumitan di dalam kehidupan kami, menghadapi gudang akapar sahiton, bahkan kaulaun nami. Alani songon nani dok mi Tuhan dongana muhami rasi rasa roh ajal siang anon. Dongani mahami jala urupi mahami. Asa mersangak marmulia ho Tuhan marhiti ngulu nami. Tugu-tugu jala sarihok kami Tuhan. Gudang akan narikot di ngulu nami. Alai paingok mahami ali Tuhan. Marhiti akasi leo-leo mi komersangak menangho. Bainon nami. Tuhan di batama nami. Donganam muhami lumobi akayanakon nami. Di tonga-tonga ni perjuangan ni ngulu si ganupari. Di akapar sekolahan di bangku kuliah di parkarijuan. Saya urupi nasida paso-paso. Haul nasida Tuhan. Unang tersulat di nasida di akadalan nama oli. Alai manoktong nasida maniupo. Paso-paso nak kaya rakon nami napay maho nak kasirokap mitodi. Pajupakko na li Tuhan akan namarokap. Boto hami nung kadi para dehosa luhut nai. Alani lehon matu nasida li Tuhan. Asa pajupang nasida namarokap. Paso-paso makaya nakon nami namar rumah tangga. Alai dang dapota dope. Dia basa-basam pari anak konon. Porsea do hami dang adong nasotar patu paho. Alani ali Tuhan. Marhite paso-pasum. Dari marsugut haduan. Tubuhan anak, boru, aka keluarga ni ruasmu, nanga kaya nakon nami. Naum paimahon haso seorang ni danak di bagas nasida. Urupi maka namar karejo. Kamanami na nami da kapar karejoan na. Ramoti nasida pada wa kamara. Lumobi kay na nami na matua. Kanang lanjut umur, kanang lansia. Saya pahisar pamatang nasida. Leon semangat na toktong ibaru. Leon hagogo di nasida. Di namadalani ngulu nang pelam gale pamatang nasida. Asiro hamali Tuhan. Ubo kami nang akadongan nami. Nga di bagasan parsahiton, di bagasan tikyon. Ina nami Katerina Veronica boru Lubanggao. Yang nakon nami tiurma boru Huta Barat. Ama nami Rahman Huta Julu. Yang nakon nami Natasha boru Siburian. Na sedang di rumah sakit. Oh ali Tuhan, nama dauni nasida, nama ngaleon gugur tahi pason, na mananggalhon akasahit. Papos rohan nasida Tuhan, diurupi cara dipargugui hodo nasida jala diingani ho. Alani paso-paso nang keluarga na merawat nasida. Kubagi hami Tuhan, sada siya nanakonmu ruas ni huriam. Nung ngajumolo romat dapat toko
marujung ngolo na sida sian hasyang anon. Sai pargugui ma keluarga, akaya nak kontrol di sudi akan namar holong ni roha. Asa ditonga-tonga ni habot ni roha na sida, totong na sida margugu jala tarapul sian hong. Gudang ali Tuhan kadongan nami, naso haguarak kami, mungkin sedang berjuang untuk mempertahankan kehidupannya, mungkin sedang berjuang untuk mendapatkan kebutuhan dot nafkah siganupari. Saya urupi mana sida li Tuhan. Asiroham nunga argana sida di tobuso. Pasikop las ni rohanya karuas menamar ulang tahun. Ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan. Asa marhiti las ni rohana sidaipe hodo ali Tuhan naikon marsangat. Tuhan takas do dia porsero hanami di boto hodo sakat muhriam. Pembangunan di Bagas Jorong. Di arina nengro. Nuang sedang proses pencarian dana. Do akan arikot tusi. Pasada rohana kapanitia do sude ruasmu. Pasu Tuhan akaruasmi. Lehon ali Tuhan. Akan nauli na dengan kapacarian na tama dia karuasmi dia parhaladum di panitia. Asa marhite ali Tuhan pasangapon naho. Jala marhite pasu-pasumi. Boy na sila mangulahon na tinonahonmu hobar tulamon roham. Gudang ali Tuhan. Aka pergumulan nami ale gudang do kasilas ni rohan nami. Di saluhut ne marsangak mau Tuhan. Sesa dosa nami. Rodi pangalasion nami. Asiroham dihami. Sejalo jala uloi lehon pangiduan nami. Nahu tangya ko kami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Berian itu hatta tapasahat ma peliata 2A dot 2B 2A persembahan biasa 2B iuran bulanan. Hati amang hut mahita maredde sian buku edde nomor 120 walu. Tanda debatana nari ibanai namet nang nabalga dinasabang soi nang magolo asona nang sada siani ditogudo sudena tuhasonangani ditogudo sudena tuhasonangani. Kita donasida di ban porseado nasida di hatana nautu nasidaro ido hamoluana ido jatana mangalo musui lausido si jatana mangalo musui.
sitio pana rodi ajanai. Ita donasida di banolong sude rohana di ibana nang bidongan nape aidona madas das nasida sai toto asadung di patol has patik na isito asadung di patol has patik na isito. Tatangya kumapiliata, martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo harorowan ni salut si leon-leon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahata ma siyan na ni lehon mi tuhami, pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa ho para siyang hami pilihanon, pati pulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuhu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Manami na di banua gijang, saya pinarbedia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya sahut malomoni roham di banua tungaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaurhon madamena tu todim. Amen.
manihita salutna. Oras.